Teman-teman, salam sejahtera bagi kita semua. Kali ini saya mau berbagi kepada teman-teman pencinta ikan cupang, khususnya wild betta. Nah, ini saya memperkenalkan jenis ikan cupang mahacaya. Nah, ini mahacaya warna begini artinya ini terjadi penyimpangan warna pada ikan cupang. Seharusnya mahacaya itu originalnya adalah warna hijau. Nah, ini setelah saya breed yang kesekian kali, muncullah anakannya seperti ini. Ini murni mahacai, pur mahacai. Nah, ini yang disebut penyimpangan warna. Video pendek saya kali ini hanya untuk berbagi bagi yang belum pernah mengalami hal seperti ini agar tidak kaget, karena akan ada seperti ini penyimpangan warna. Terima kasih, semoga video pendek ini bermanfaat bagi kita semua.